Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. Lok Sabha General Election 2024, 6 Diphu ST Parliamentary Constituency pen APHLC Independent Candidate John Ingti Kathar amethang ador keso avote kejokpon. Diphu LAC, Diphu Basic School Polling Station amethang polling station along vote kejokdun. Pherangke athengno kachethanpon thuke, non bangso Lok Sabha General Election 2024 along 5 lakh sose vote long pen haiponji anparta Dima Hasao District along pen 70% bak vote longji puta alangli pen thanpon. Vote nangpidunlo dak Basic Junior School, dak Town Committee Office anung anatthu Diphu. Nangtheklonglo dak abang ingsamjin si do pini. Arni ta sopik apotlo ne, pon ne mas ingsamjin si do. Monit ta non abang line ta ding-o-e. Ta dap koson ne ne ji ne mo arni angsam do-o ta thekbom. Lapen non netum karjulong ke dak Disobai adung, Ramsa Pothar pu adung malom alam rigging kaselamji aphan bor-ilo ruling party atum. Lapen Hamri pu adim ham, Dima Hasao tatu haladak ta rigging ji aphan keklem bor-ilo pusi pu lapen Hamren inut ahem abang e tove ahem ta kephri damji lason ta klemlo pusi pu la ruling party atum kapaphereji aphan. Seta non ke APHLC atum phereredet le. Athema nelitum si ong munak lo mati lapu je. Lasi nelitum matha ke hei kacherai lapen longri kacherai alam ti nelitum ke kacheron kachedan apot jo. Bang ason kali, hemso nangpipo dei, son nangpipo dei, pu chak thap akam kali dei mati di. Nelitum abang ke hei longri atum cherai nangho pusi nelitum kachesong apot jo lasi inglong arat atum anke nelitum alongsi nangdun paklo pu abang nelitum chini. Lapu jo. Lasi kehaiji ke theklong pusi nelitum matha. Mana pen kehaiji? Nelitum lakh 3 si mathalo. Athema Karbi kedo-an ke nangpidun-etpo mati. La along alo, hala tribal atum dolang, lapen Khilonjia Ohomia atum dolang, lapen Adivasi atum dolang, alanglitum anta ha Assam Plain District anta amethang alongle lapen amethang akhei kevir anatthu si dambomlo, hala chechinilo. Lasi non ke regional party nangvekji pusi alanglitum ta pulo. APHLC kangtang nei lapen ningje dak un, ningje dak haidet abang nangji pusi alanglitum Ohomia atum anta nelitum along nangdun toi. Dima Hasao pen ko-an vote longji? Dima Hasao pen nelitum matha 70% longji pusi arnisi Daniel Langthasa matha ningje. Kuki kedo-an atum la Kuki lapen Hmar atum abang nelitum alongsi do-etlo lapen ke jasemet Dimasa atum abang ta hala panchayat bikok apot amatsi aning jangje-olo lasi panchayat bi nangne puke nelitum APHLC atum si hangkong. Nelitum a local emethang a panchayat si do nangji pu nelitum hangkong atum lo. Servan Kep, Raji Naisokho, Tulsung Vaisa, laheihui si do nangji pusi nelitum hangkong lo. Lasi nelitum alongsi non ke nangdun toi. Nangdun-et kadokave ta. Nangdun mane nangcherapdun saisel. Deithor Rongbonghat Deihori area malom penta Lok Sabha General Election ingsamjin pensi votes jokponlo. Lakhain 16 Duarbagori MAC constituency parlo Deithor Rongbonghat Deihori area malom penta Lok Sabha General Election ingsamjin pensi vote jokpon longlo. Sorkar pen aron ateng pen kapathikpon vote kejok apor lake adap porphai 7 pen arni kangsam porphai 5 ansi vote jokpon nangji pusi sorkar pen pathikponlo. Laso ateng pensi Deihori Rongbonghat Deihori area malom penta party tin atum penta mesen pensi vote jokpon longlo puta rat atum penta ningjepon rinti. Sonsi ajahak aparty atum ke haidetlo pulote development asai si keklemponji lapen ajahak aparty atum ke Article 244A, Sixth Schedule vang nangpo pusi ningjepon rinti. Lasi neli lam ningjeje aphrang nanglitum social media ahin aphan neli ahin pen 6 nong Deithor polling station BJP local committee a president hoi pen nanglitum aphan kurvangthu kachoro pajirlo. Lasi nanglitum akarju alam lalo, nelitum non dak Deithor a polling along 83% an bak non poll tanglo. Sitame non vangbomlang, jokji dolang. Lasi ladak 90% an bak ke pollji pusi nelitum ningthe. Lasi ladak nelitum Deithor polling station along abang ke nelitum ruling dobom apotsi ladak 70% an ke nelitum longji pusi ningthe do. Lasi others 30% abang ke la belek atum chethakpo. Tangte ladak ke education EM Richard Tokbi alangli methang ta ladak si a polling lo. Apotsi nanglitum haiponvekji pu nangtum aning kethe do? Oh, le nelitum full confident. Nelitum haivekji. 100% dak haiji. La baso ladak ke te population ta ko-an do de? Ladak abang Deithor polling station abang ke 747 population do ladak. 747 angbong nanglitum ko-an kelongji an ningthe do? Oh, mo pen neli than-etlo ke 70% nelitum kelongji ningthe do. Tangte la Duarbagori along ta mane BJP kehaiponji lason angring do ma? Angring do, kehaiji angring do. Mane 23 polling station pen nelitum 23 polling station ta haiji. Lake nelitum full confident. Lake nanglitum dak mor MP la BJP pen chetoi dun Amarsing Tisso aphansi kepahaidunji. Kepahaidunji. Amarsing Tisso aphansi nelitum pahaidunpo. Nangli men? Neli men lake Daniel Rongpi, neli dak Deithor BJP local committee a president iklo. Model Code of Conduct det aphi ta BJP atum bidi kanglim pen keklem. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan Bongthe Rongpi polling station keparlo BJP along inut local committee along president Redu Hanse kachomatha rong aso atum aphan kapalu akamsi keklem. Athe kopi apot ma pulotangte alangli rong asor atum aphan tangka ponsi patuve porphai isi malom tangka 2000 ponsi vote kerek amen pen tangka pen kapalar dam pusi alam keklangpon. Labangso alam angton pen kachiniji aphan pusi adim aklong an pherangke atum humri damsi birta riponlonglo. Laso ateng le pute inut BJP local committee along president Redu Hanse aphan ahoklo pusi tangka kachodengdunvek abangphu atum pen chethanpon. Labangso alam ke keklangpon lake patuve ajo APHLC Panjan along kachepathirpon atum pensi natnat birta chepisi adim aklong an palidamlo. Lapu APHLC klembang atum pen kachethanpon ateng ke ahoklo pusi patuve apor lapuson asai langno keklem atum aphan than nangpachinidun. Lasi lapu Nilip APHLC bidisar Bikha Tokbi pen jongpon lapuson election apor ahut monit atum aphan kether lapen tangka pen kebai asai ke ingtonnon. Athe monit atum methang methang vote kejokji lake methang alongsi arai do. Lasi tangka poisa le kethe kali, methang Karbi khei longri si kethe pusi than nangpachinidun. Ajo apor la BJP atum tangka keron pu laso aphuthak nelitum angkrak pen birta kerong labangso alam ko-an ahok, labangso alam nangtum kachinidun do ma? Dak Panjan area along. To, aphrangsi nanglitum media abitung atum laso alam aphuthak nangkahumri apot nelitum Panjan APHLC abitung ahin pen suri suri akardom lapen akiro pajirlo. Ahoklo, tuve tarik 25 Nilip kaparlo along Panjan area lapen MAC Pobitro Rongpi a polling station under Merabheti along pen nelitum vangbom vangbomsi methang Panjan area along nanglelo. Amat Panjan right wing a president, mate BJP a president lo, akehai Redu Hanse. Lapen alanglitum ajirpo atum dolang tahai bon. Alanglitum along along kedam nelitum theklongsi, nelitum APHLC atum pen langdun charibomlo. Laso kelangdun chari along kethekdunlong ateng pulotangte Lower Panjan Amreng Ingti arong along, agaonbura ahem along alanglitum damsi tangka 2000 alanglitum thondam pusi nelitum arjulonglo. Amatsi laso tangka kethondam nelitum arjulong pen ining duklo. Atheke non apor Model Code of Conduct a period angbong lason rong voters atum aphan tangka pen chongthuidam chobaidam pen ke vote rekredet nangji apotlo. Lapen lason a vote kerek abangke aphrang klemtanglo klemtanglo, bonta me non apor Karbi tangte Karbi, mate khei kesung apor ahut itum emethang alongri, emethang ahavar, emethang alongle phelang kecheraikomji pura akehai J I sir Kathar kechepaduk, halabangso along kopi apotsi itum Karbi akhei atum chinidundedet ma? Nelitum laso ining keduk pen apotsi gaonbura ahem ahok lason tangka nangthon ma nangthonthe ma pu nelitum arju damlo. Lapen halaso karjudam ahut ahoklo BJP pensi nangkethon pusi nelitum aphan nangchethandunlo. Amatsi nelitum APHLC aparty atum tangka ave, voiphit tame nelitum kave pen apot le kachothidun kali. Kachothidun kali. Muthe isi nelitum All Karbi Anglong lapen NC Hills atum aphan a-message kipi abang lahelo. Tangka ajoine penke itum ador keso a-vote chejor nangne pusi nelitum kapachiniji aphansi atangka hangdamlo, chingvaidamlo, amatsi alanglitum aning ingsamjin pen nangchethandunlo je lake nelitum BJP apoisa apot nanglitum khei kachesong aphansi nangcherapdunthudet khangjangpo puta nelitum aphan nangthandun peme. Laso abangke non alangtum dak do-etlo apot alangtum aphan le nangtum arju-iknon. Lasi nelitum ahin penke, neli Panjan area APHLC a-BD sir ahin penke la-anchot lo. Tangka keron bom un.